Hei kandihmei nunc, Bible khou dinc kasuakloumei guay tei guang tangc bam the. Nzianmei nunc, kandih khou patna bammei guay hei Bible khou hyloumei guay tei patna bam tuang the twmei aniu thay makmei sw ri khou, Matthew 5 tuang 17 khou kumna salou e, riakdanv khou hyloumei kapwm tei tiguang tangc thuy mak san, mi khou tei hyloumei kahiaklouna sini tingpuk kandih maan mak san maan ni tu hamh e. Amos tuang ndauhman khou Ravguangc rui tiihowlou kamei tei aniu zauc khou kamei di kumna sa e, amei nunc khang nkhamhmei ganv guang the, alung kalai ta lak khe, kaniw ta dandi tii puni the. Israelmei nunc guay tuang paap zaeng khou rui Ravguangc rui na mi hei dandi tii kamei tei hyloumei tuang e. Amos 8 tuang 2 tuang 4 khou kumna hylou e. Ravguangc rui kandihmei nunc ta nzianpui zaeng rui kata thayna lungc kandiu khang asei hei kamei rui kawna bam the. Bible khou dinc kasuakloumei kiu nkhamhmei ganv khou kandih zu hei kum puni e twna hylou e. Mi ganv khou kiu ravkai khou lu swan bampuimei nunc tei laluna kap puni e. Amos 8 tuang 3 khou hylou e. Kabam kathuic khou phouh rui padik puni the, kaniw ta rimh rimmei bam khou kaliang galou puni e. Amos 8 tuang 3b khou hylou e. Asei zauc tiu, aniu rui nzianmei nunc Covid tuang patient khou rui na kaniw ta tabui ganv khou galou bam bu cho? Nchun rimei rim rimei tuang maansei thay makmei tuang bam khou kaliang galou bammei aniu guay how the. Kandih ta kanuk puni the. Kandihmei katana ryanra puni the. Amos 8 tuang 8 khou zauc tiu. Kandih hei asei kasin bam ding the. Khumngai tei theihkai guan puni the. Neihlamei lu guay tei laluna kapmei tiguatlou puni the. Nkhumei tingmik sw puni the. Amos 8 tuang 10 khou hylou e. Ravguangc tuang lat ta chu ni sini chu tow dat mak puni the. Amos 8 tuang 11 khou hylou e. Asei zauc tiu, kandih kabam kathuicna khou ravkai hei mbanglouna Ravguangc tuang lat e chu ni sini chu tow dat makna bammei kahow bam the. Kanganv si tangmei ravpian guangna thei puni the. Kaniw ta mbeihlou mak puni e. Jeremia 16 tuang 4 khou hylou e. Zaengsina kabammei theihkai khou gunna kadam laanv cham nuh mak puni e. Jeremia 16 tuang 4 khou hylou e. Asei nang rui nzianmei nang pui nang pu nang kai nang chai theina bammei zaengsina kabammei tuang bam tei aniu sei gunna kadam laa tow chamna ngam makna bammei aniu guay how the. Khumngai kai khou talou lana tuzang kariu nuh mak puni e. Jeremia 16 tuang 8 khou hylou e. Asei hei aniu maansei guay rui kariu dat nuh mak bammei aniu guay how the. Nowsuan nowlamei tuang khumngai tei neihla mak puni the. Jeremia 16 tuang 9 khou hylou e. Hei mak khang nangniw baanc khiu puni e. Exodus 30 tuang 18 le 21 khou zauc hei the aniu guay how e. Bible khou mi guay hei hylou bam ngammei tuang the nzianmei nunc. Pat bammei guay hei nang howlouna nang sei nang ping mak dai. Ravguangc khou guangmei rui ramh mak, mi tuang ravpian khou rui duak khang kachang ramh baihmei khatna sini mak ge. Doctor khou nganglou bam sini tigay ngammei tuang pu mak khe tau hei. Oxygen hiu ganvna bam the, makna bam the. Nang tuang saenglan, nang tuang pumtan khou nganglou bammei ding sa di the. Sam 20 tuang 7 khou sammei rui kumna sa e. Gaanvsaekc rui kaniw tuang takuan gari khou, gaanvsaekc rui kaniw tuang takuan khou lwmlou e. Tiki aniu thu Ringhpouc aniu Ravguangc pumtan khou lwmlou e. Aniu ni Ravguangc tuang pumtan khou nganglouna mi tuang mbaanv tuang rih simei guay ti hei rih ngammei sw khou.